Ya Sidi Ṛebbi, llan watmaten-nneɣ, nesɛa tagmat, d wagi ay d ddunit, d wagi ay d Leqbayel. Ay atmaten, afus deg ufus, ur ttagadet. Aqbayli, ma di Marikan ad tafeḍ aqbayli ad d-yeḥnin fell-ak, ma di Fransa ad d-yeḥnin fell-ak, ma d akka atan iban lḥal. Ḥemdullah, afus deg ufus. Nnif. Amek a yemma? Aqbayli d nnif. Amek a yemma i teddrem ussan-nni izeggaɣen, ussan i iɛeddan? Nedder choqué. Wellah ma ẓriɣ acu ileḥḥu, ma ẓriɣ acu ixeddem. Rɣan iɛerqiyab-agi, ɛettbeɣ, igi farseɣ, igi ruḥeɣ, mi ruḥeɣ, wellah ma yi-d-wwi yelli d aggur. Nekk i wen-yennan, iruḥ leɛtab-nneɣ, iruḥ cci-nneɣ, ruḥen ixxamen-nneɣ, ruḥ lmelk-nneɣ, nuɣal d ambux aberkan, ay atmaten. Mi ḥemdullah, nuɣal ur neqqim ara weḥd-neɣ. Ma nemmut, llan agad i d-ixelfen. Ma nedder, ḥemdullah, teqqim tagmat gar-awen. Ḥemdullah. Ḥemdullah. Afus deg ufus. Anda ur d-newwiḍ ara, anda ur d-nḥum ara, anda ur d-nefk